I am a nature boy, in a normal, natural way, delivered at birth, surrounded by nature. Grew up and spent childhood with nature. Until now, my soul truly longs for nature. Namun timugin bilan ang nature. Ay, ora gali damo man. Pupils. Mama. Kuya Biboy, arao. Arao sa ulo ko. Ato pa isaw nagko. Abaw, bikay. Wag sa kwan sa tama, di ba? Ato pa sa ulo mo banda to. Sa punta, Ara biboy. Abo mas sa panyo kita kataas pa. Okay, Dan? Ay, pinitinsa kasi kini mama mo para makakuha lang ay timo. Okay Ang ano, timon ko ng isa. Ng isa, Sa diin. Okay ra. Ara sa ulo mo, Kuya Banda, Dili man. Naara, Dilaw man da. Nature to me is happiness. Happiness is all what we wish for in life. Therefore, life is nature. I desire for nature and will endlessly choose her to be my forever.